Isagsagot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Kastalatibyan! Kit ita! Adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako na. Dumteng tinaimbag agasat iti tao anasayaat. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Ay, hawanan bayaw. Ay, di akong makapagtalo nita. Tapay mait bayaw. Awan nga Mindanao. Saan matamangiranod iti Danao, jebak nang akarobam. Aguray ka man bayaw. Tao minum tamampay dito'y basay. Ay na. Mayat at talaga to'y naramid mo abasi bayaw. Makaulaw magbasit Talaga nga inyur uray ko day takan ka bayaw. Kastaya. Agad uminom ka nga ron Ay katuna. Ay na. Ay mayat Ayon nga yan bayaw. Sublian taman tayo pagsarsaritaan ta itay. Amom, saan la sikat ti apektadaw iti kinawan ti danom? Uray sak. Amin tayo aman nalon, dito'y purok unaw. Una, nga mas apektado bayaw. Amhom, nuan niya ti mapasamak iti biyag may, no sana ka makapagtalon iti atawan. Hanya nga iti mapasamak bayaw. Kita tayo mustrakan ka. Kitaan na ako bayaw. Kitkitain ka. Manipod dito'y ngataw. Bumaba ti kabibiyag may. Blang! Kasta ti mapasamak. Kaslaman la pirmi abim magsakan, bayaw. Karo ati kabibiyag may. Kastoy mati mapasamak. Kita ma. Psi! Boom! Kunana, bayaw. Tatang! Uncle! Sumipungitan! Gusto ka no daytan, apa naging inom yung itibasay? Aywan gaya mo. Santa mo tinanasiputan. Rumabi igaya mong bayaw. Nagawid akaon. Nagawid kan. Saan pa analpas ti istoryata? Nagawid akon bayaw. Sapay nakapsot ti baterya to'y flashlight kaw. Agistoryatan tumanayin inton maminsan nga kita ta. Anyat isidaan tayo alot-lutwang bakait. Ay dinengdeng akarabasa ken marunggay. Ay, awan lasag paw na nga oray intuno abangos lakuma. Ay, awan igatang ko. Ay, kunakun kait. Ad-adang agregat ti panagbiag tayaw. No saan tayo makapagtalon? Ay! Pshhh! Boom! Ay! Kunala! Ay! Ay, anyam day tanga ibagbagamon, alaklakayan. Ay, kasta ti pagbanagan tayo. Ay, saan aya Brong! Shhh! Kunana! Ay, sabali matanday tanga ibagbagam Pshhh! Boom! Kunana laeng. Suruan naktumak ngamen. Brong! Nanina Kastsaya. Ay. Anya aramidan nyo dito kusina, nanang, tatang. Ay, ninanang mo man. Di nakit din patpatyan. Ay, si kakit di Sa balit ibagbagam. Anya dagita. Pshhh! Pong! Ken brrrr! Diyos! Ngay bagbagayaw. Ay, mangan tayo kit din. Ala, Susan. Isagana mo dyan lamisaan tamangan tayo. Kita man bayaw day tatalon ka. Nagangon dagiti mula kapagay. Ay, nakarumat kayam ti epekto titikag dito'y talon mo bayaw. Kunakbet kan ka. Pulaos ngawan danaw. Ay, nungay mapantakasarita ni Sir. Di nakagatang day tadaga, tay bingayan na ta iti danaw. Bayaw,
Nagadaw tinakaibaga kanyak, asaan an nasaya at ti ugali na dayta abak nang, an nakagatang iti dayta adaga. Kastaya. Wen, sumungsungat ka kanupay laeng iti arubayan na. Sumabat kan dagiti nagdadakkel nga asaw. Ay, unay matayin. Wen, bayaw. Ngal-ngalin da ka ah. Kunada. Ay, nagadumatan nga aw, daytan. Ay, katno ko naman nagdadakkel nga aso ti sumabat kan ka. Day, Ay. ay, Uray mula imonstramot dito yung rupak da kita ramay mau. Kasla kaya't nakakaramutan bayaw. Ay, ang bayaw. Bisita amat nga minjay talon ko ah. Tapno makitam ti epekto ti tikag iti talon kaw. Ay apay nga ay, Susan. Awan mo't langan ni tatang mo. Aldawan. Apay, saan nga umay mangaldaw? Nabsugpay siguro, nanang. Ay, imbag kumaan no nagbalon. Bayan yun. Agawid tulat ta inton mabisain. Basta kaluban nyo latan day tanabati ang sidaan di talamisaang. Ay, kalungan ti pusa. Saan tayo matkat-apo sa di agkalkalong dito'y balay? Pusa da di takaaruba. Awan sa. Tay di na si putak ang nagkalong. Kat binarsak ko iti chinilas. Meow! Kuna naman. O, kitaan nyo. Jay nga min meow ni muning tayo dito'y balay. Kat meow. Kas nalaang. Kas laman nagbabain. When nga raw, siksay di pusa tayo. ay, masiputak lang da dya apo sa tikaruba. Basibasag. Ay, patayabak to'y chinilas ko. Uray dumano ni Jay Balay, takin pusa. Idi mayak dito'y talon mo'y di na minsan. Adamang manggag ko nga ayos ti danom. Ita, awan matin bayaw. Natyanan nga ro, den di agay ayos adanom bayaw. Tanay, agbatak pa yung dagiti daga. Kita ma. Ay, wen? Unay matin bayaw. Ay, anya ngay ti maapit ko no kastoy laeng. Ay, awanin ah. Ay, agasag. Ide, adagay ayos adanom amangag mo dito'y talon ko. Ang amita, ay awanan mangagmaw. Ay, Kasano tayon ngay bayaw? Kasano tayo ang makapagtalon manay? mapantangharod ka sa rita dyan nakagatang iti daga. Nakabutbutang nga ron ti mapan ijay bayaw. Ay katiturturad tan bayaw. Makamuditan. Apay nga itaka lang anagawid, lakay. Iso nga ron amang mga nakaw na. Tama bisinak anang bisita iti talon may kanibayaw. Kat nalipatam ti may nangal daw. Ay, plano mi amapan makisarita iti nakagatang iti daga. Ay di nangarod kayat amang ibingay iti danom di ta irigasyon asakupan ti dagana. Ay apay lang nga mapanyo kasarita. Kat barang maasyan kada kami Ay na, awan kanot asi dayjay abak nang. Ay, ni Susan. Ay napan naman kanu binisita jay gayom na. Ken napan naglakaw kadagiti ilaklako na. Kape, kas kada tsa. Ay, sapay kuma tamakalako. Tanda igatang iti kanan tayaw. Ay sapay kumaa. Tanay, awanan bagas tayo. Nagpiit man ang nakaipatakder iti balay na day tabak ng anak kagatang iti daga dito'y purok tayo. Kat syempre ado ti kwarta ka na. Anya ayat ti itsura day tabak nang. Diyak pa'y mat nakit-kita. Tadalahang di tao nagtimansyon na. Kunada mo't anaungot ka no. Isong mo ti damag. Tas saan na akayat nga ibingayan iti danom dagiti mannalon. Day tangarod ti dakkel aparikot ni tatang ko. Saanen ang makapagtalon gapo iti kinaawan ti danom. Susan,
Ison samot day jay baknang. Kita mo. Jay magmag na di ta arubayan na. Isuday ta. Medyo lumakay magayap ang. Alang, awan pa'y naglakwak si ka. Kat isursur mo ada kita lakong. Una, saan ang mabalin nga agawi dak nga awan pulos naglakwak? Apa yan saan? Anya ko mati maaramidam, no awan gumatang. Ay, kwagayam, mapantalakwan na itaabak ng alakay. Anya ti makunam. Anya? Kano ibagbaga daan na istrikto kan naungat? Agunget kit din ka data, kat nagpipintas ta. Sa bagay. Nungay na anos, kat gulpien na, dagita lakom. Una, kanong ay gumatang pa'y di asawa na, kan anak na, kan pati apo ko na. O, Nagswerte ka nga, no kasta. o sige, intan, kaduan na kun. Sika ati umunag, agbati ak itirwar. Wen, basta kaduan naklaeng. Susan, agawitan. Nagdadaktul mo't gayam nga aso ti simabat ka data. Nakabutbutang. Imbaglakid din ta nakarikap ti nakalagit da. Nasken ama kalako ang itang. Awan bagas mi. Hey! Ay sus, rimwar jay lakay. Kitni, inabog na dagiti aso na nga agtataol. Basta dituyak la ang ruwar. Naimbag amalam mo, sir. Siyak ni Susan. Ay, agawitan. Maditi pa nang kita na kun ka. Kas lang umar-ngar-ngar alyon. Katal na ka. Tawan bagas mi kunak lang arudong. Ay. Sir, siyak ni Susan. Juan, sika ni Susan. Umunag kayo. Umunag ta ka no. Pakpakawan. Agpatyak di tirwar. Ay na, nagdakkel at talaga tibalay na. Talaga nga baknang. Agtugaw ka, Susan. Kat ipalawag mo kaniyak. Nuan niya dagita lakom. Agyaman ak, sir. Ramon latan tiyawag mo kaniyak. Dagta akat numabalin. Ramon gayam tinagan nyo. Aping agmay-may sa kayong agigan dito'y balayo ang nagdakkel. Asino ko mati sa balya kaduwag. Kat single akpay met. Ha? Single ka pa'y, sir? Ay, Ramon? Agbirbiro ka kikagbalin nga asawag. At di mairekomendam kanya. Diyan ko makaskan ka kapintas. Manuamin ti balor day talakom. Tabayad ako na dagos. Umawawat ka kadi iti cheque. Wano cash. Kwa kuma. Kasmeten, sir. Taigatang ko iti bagas mi. Ay na. Denggam lakay. Denggam tinapasamak ka ni Susan ita. Hay. Sige, Susan. Istoryaem ka ni tatang mo tinapasamak. Istorya manang. Irugim. Ay na, nagmayat adenggan kahit. Nagatidugan nga no irugik manahon nanang. Basta nalakok amin jay lakok. Kat jay bak ng alakay tinanggulpi. Jay baknang. Lakay kunam. Kat lakay mo't atalaga tatang. Saan anaungat? Naungat laang jay rupa na. Apay. Anya tilangan na. Naungat nga roon. Damagumpay lang, mat. Kasla kontrabida siguro iti pelikula. Wano. Kasla al-alya. Ay, talaga asaan ka amakaw, awat alakay. Naungat, saan anak kabutbuteng. Denggeman anaimbag ti istoryakan ka si ka Mariaw. Saan anaungat jay baknang apagbutbut nganta? Bayaw?
Saan matkano kuna ni Susan? Jero panala ang tinaungat. Hanggang nasingpat matkano. Ken Ramon kano tinagan na. Nagsimple matan tinagan na. Aw, anya nga bayaw. Mapantama kay Sarita. Ay, katuan Ano ka nung agpaiso tinagdadakal nga aso na? Hanggang sana problema dayta. Kaano ta amapan, bayaw? Si Kaman bayaw. Agsaukan bayaw. Rugyamon ti agistorya. Ta nakasango kadatan ni Sir. Diyak nga rod amo timang ruge. Naglaing ka nga agistorya no duduat. Ita, di ka makasaon. Sir, umay kami kumamakitungtungkan ka. Apay nga ya sa bali titurong dagita matam. Ijay matawa. Sumango ka kaniyak tasak nga rod ti kasarsaritam. Ay wunan niya. Ituloy mo ti agsao. Tadenggan ka. Numabalin ko sir. Ibingayan na kami iti danom iti irigasyon. Di pagbalinan may no saan kami makatalaw na. Aniya? Sir, di kaya't asawa ni bayaw ko. Di mapasama ka na kami? No saan na kami nga ikan iti danom? Saan kayo maawatan? Anya dagita show. Bayaw. Ipalawag mo ngamin analaing Abay, nagrigat aya maawatan di bagata. Naglawag mati ko na. Di kaya't yu asawan. Piyong. Kasday? Wen sir. Kasta talaga ti kayat mi asawain. Ay, bayaw. Kasta ayat iturong di bagbagata. Boom! Brong! Brang! Nay. Anya da ito na mapaspasama. Bakay, nakasarita min jebak ng akaaruba. Kahit anya nga'y tinagsasaritaan niyo. Ay na, mayatan ibingayan na tayo iti danom. Ay, nagmayatan no kasta. Puno dya imbaga ni Susan. Nasingpat day dya abak nang. Dya laang ropa na tinaungat. Ay, naamiris na siguro dya pagsasao ako nana. Dumteng tinaimbag agasat, iti tao anasayaan. Ay, punaw bakit? Nanang, tatang, lumwarak ita arabi Ay, sa dino te papanam, Susan, kanay, rabiin. Kan apay nakasukat ka? Nakabangbanglo ka pa'y. Adda date ko, tatang, nanang. Agayat kan? Asinaw? Dayjay agururay ijay ruwar. Nalabaga ako, nakaparking di tarwar. Kasla jay kotse nakitak nakaparking ijay paraangan ni Ramon. Iso day tatang. Apay nga agdate kayaw. Si kamat alaklakayan. Anya kumangay ti rason no apay nga i-date ti baro ti balasang. Siyempre, agin naramda. Ay, isumat lagayam. Nga manugot adagos ni Ramon. Amang ibingay iti danom. Taagar-armat gayam ken ka, Susan. Apay ayan, tatang. Ay, narigat anak-anang kumbinsir ken kuana. Kastala ti biyag ang tatang. O ala, inako. Ala, saan kayo nga agpakarabi unay anak ko?
Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Dumteng tinaimbag agasat iti tao anasayaat. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimet direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon Kas Talatibiyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.